Yo hayi mina busi ayindozela mina iyanibhora le movie siyibukeleyo le. Yo. Hayi ngaze nilale ngo. Hey baby. Bumbona baba indlela amhle ngayo. Baba lo lapha esitratweni. Wo, elantombazana sana. Bebekhuphene nomuntu wayo izolo beyeke anniversary yabo. Indoda yakhe yamqala isihlangwene yomqhine enhloko imthele into ezintsha. Yo. Beye ku anniversary. I-watch god bebeke anniversary. Oh yo hayi enye into kaloku baba lwamhle nyani ngeke ungamsi ku anniversary. Yo. Bakhona abantu obonayo bangabantu yabona lo ngezayo ku anniversary lo noba sithanda kaloku. Uyabo? Yo hayi ubaba lwamhle shem uyakudeserve ukuya shem. Yo. Ungalibali indoda yakhe ibigqomthela imoto ngokungekudalanga. Nothaba abantu bathandana nabantu ngathi bathandana namaphara. Ubone uba indoda ixhomekeke intombazaneni. Hayi kaloku uyabona ulani kubabalwa yena eyakhe into yohlukile. Ufanele uthengelwe nemoto. Kaloku ubabalwa umhle umile kahle unempundu unamabele yonke nje into yakhe 100% yomhle lamntana lo. Yo yazi nayithanda ndezo yilandoda. Yo ndiyithanda nyani ndixelele ingasiyenze apha kwabanye abantu. Ingasiyenzeki nakwabanye abantu la nto yenziwa yilandoda kulamfazi. Inhle ndiyithanda. Phofu ke shame ke. Ingasimntana sekhaya athanda nendoda enjeya ezakwazi ukuba imthengele yonke into kwenzeke nathi sikwazi ufumana. Hayi enye into kaloku bensanda uyiva mina ubaba lunayo ne degree ufundile uyabo. So umuntu ongafundanga angaboyinqwenela lampilo kababa lo. Ubaba lufundile uyabo. So yilento umuntu wakhe amenzela yonke into uyabo uyam appreciate uyabo because ufundile. Hayi ababohlulwa sisikolo bakhetha uyohlala namadoda uyabo. Phofu ke nawe bohlulwa sisikolo bathe kratya kwabanye abantu imfundo. Kodwa isikube ngathi ngoku abantu basenza better babanye abantu bafunda. Ukuyivelana? Hayi ndebe. Kodwa bathe kratya ngemfundo kwamantombazana wabo bathe kratya ngemfundo kubo. Hey baby yazi enye into kaloku ulantu kubabalwa into bendiyivile yoba kuthiwa la ndoda nayo ngoku indoda yesibini okwaqala uthandana. Yena uqale uthandana kasephume high school engene varsity wanendoda pha. Ukuhlena kwakhe naliya wanale uyabo. So ke ngoku yonke into umenzela ngomdla uyabo. Uyambona bangabana azange ayixavathe uyayiqonda. Hayi aba ufuna umuntu une-ex ezi-8 eyedwa. Uyabo so abenza imidla mosabo bantu abayi ubaba lo special shemen. Angivuxe noma nosibalo njalo. Yazi ngalovuyi? Usibalo wami nje akhe athi xa ispoiler usisi wethu akhasithi nathi ke sifumane. Oh, yo. Amanye amadoda athana nabanye abantwana awazimiselanga ntweni. Umuntu ubenza imbamba ayophangela axhomekeke entombazaneni waya awazimiselanga ntweni shame. Hayi kanti zikhona ezinye izinto abantu abawuze baphuphe nje apha emhlabeni bengenoze bazifumane uyabo. Aphuphe nje umuntu qha ephelele nje bekuphupheni azifumane kuphupheni. Uyabona ubabala indlela amhle ngayo. Indlela amhle ngayo ndine picture nje inokubabala naxa engene ebhedini eyolala. Uyabona ufaka i-G-string afake ipaint ezine lace. Hayi abanye abantu ufika umuntu efake i-full paint eyongena ebhedini efike ethwele iqhiya uyabo bengathi wendile usuxakwe uyabo fumaniseke ubone intombazana enxiba unondrokwe ingene ngonondrokwe omnye abenepaint egqabhukileyo angene ngayo. So uyabona lamntana ubabalwa hayi ukwenye level nje lamntana uspecial. Phofu ke shame nendoda yakhe leya inhle. Ukuyibona la ndoda xa izinxibele ushoti inxiba ushoti ithi teki ithi cap yayo sani ibiphole ngale ndawo yocinga xa kutshisayo. Notaba uthi ngoku utshisayo umuntu abezithe vuxa ngejini kodwa kuyatshisa. And ke ngoku ubabalo yena uyakwazi nonxiba into ezimfutshane uyabo ake avela umzimba. Hayi lo athi umuntu loba selapha endlini nihleli nobabini uyaclean yapheka unxiba isikipa se-ANC uyabo. So ubabalo uyaphola afaka ibum short zakhe athini ilife iqhubeke manje kube mnandi yayibo. Hayi yona inhle nyani bayathandana shembona. Hayi shema bayathandana.